Diphu Manja kacheleng atovarpi adung Nihang Rongkethe along ta Karbi sengkan kimi mesen pen katalon dun. Tirkim along ningkan kimi katalon lapen hen-up ahi kachethak ajaimek kapemanpon. Karbi Anglong Rong Asar Amei, Lumbajong Rong Asar Havar Amei atum pen Theso Ajur along Than Rongker karkli. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame sengkan kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Lo Charli Asong, Nihang Rongkethe aro lapen Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee atum pen paterpi ponsi ingdeng pho Karbi sengkan kimi katalon pon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Thangthang niphai isi arni Nihang Rongkethe pathu aklam along ingdeng pho Karbi sengkan kimi talon dun. Adap apor lama kangthur aphi kapathu parong ro sonsuri kachevung pinso arloso atum kachepate padosi. Puthot rat ameipi ta padoponthu. Rat ameipi along Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee ameiphu Rohit Terang pen kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen local MAC Johnny Timung chetongdun. Patirpon Karbi sengkan kimi ketalon along pini dangnai tong theklonglo lapen nonke puan lo je rongbe rongthak pen puan abang kedo sorkari sorkar mana gaonbura pen chenglok rong asar longri asar anta me dak bang pen sarpo sar pen chenglok soman kipi tian tame ning arong kipi dak theklonglo ning aronglo. Lasi laso celebration committee chorolo lapen ke dak pen masi nonke social media akai binak bosi dak pen pinan chethangpo je Karbi atum ta Thangthang rit lang pu pen bangso itum Thangthang chiklo rit kelanglo je ni pining ani sengkan apharman constituency rit aphrang lasonsi nangchenglo je kopi keklem pensi nelitum pining aningkan cholongpo laso pensi rit langpo laso bai tonamsi Thangthang mane itum ke February chiklo 1 tarik pensi itum ke Karbi atum ke sengkan kimi talon ningkan kimi lasi pining asengkan kimi laso pai thanglong pen pini aningkan ing latum ingdeng pho chenglo. Lasi kevangji lang arni jaman latum langsi pai thang banthu pu ning thelo lasi laso me-olo laso sai kedeng abangke je pini Karbi Anglong atok ano tame nonke charlibom chinibomlo je itum aningkan kimi ke areng kelok tame January 1 tarik pulo. Assamese Bengali Nepali atum ke Bohag achiklo April chiklo pulo. 14 May chenglo. Ilitum abangke February pen pulo si nonke February 1 tarik lo pulote Karbi aningkan kimi lasi neliphan ta neli non ese council along neli mate neli MAC aphan neliphan ta along nangchetongdun nang wish lo je officer pen chenglok je pini ani arni abangke February 1 tarik abangke Karbi atum ningkan milo. Lasi bang akhai atum neliphan nang wish lo je Karbi New Year pulo. Lasi ning charonglo je Karbi atum ta emethang ta jutang mane jubat pen chenglok khai kangthim elam ki pen chenglok laso ajoine pensi diang thek chelonglo. Lasi lapen ilitum along laso aningkan kimi talon along nangchetongdun thu ilitum kachinghon nai ilitum angthek chelong je pani mutu kachetu kachirap kachetu non dak pen ang kacheton dak theklonglo. Lasi ning aronglo. Lasi lam lasi neli kevangji lang arni tame lam si Karbi atum aphan anong anam pen akhei thangpon aphansi neli angno arnam angno hirjume. Phapangjang aluhi aman pen Longsing Teron, aluhi aman pen KSA ameiphu Thangsing Timung, ex BLCC chairman Babu Sing Timung anparta penang an manpeng kedo atum chetongdun. Lapen Karbi ningkan kimi pu amen pen Karbi kecho ason him pen chenglok ason ason selam pen paklangsi aluhi atum aphan pachodun. Aphi thu arni kangsam apor sarpimar atum football kachepate ta padopon. Anparta ajo apor lun kan amalin ta padoponji pusi Nihang Rongkethe Karbi New Year Celebration Committee akongchunbang Biru Sing Timung pen than pachinipon. Pini nelitum kachophapon aluhi sarpo MAC sir Johnny Timung ta alang ningjeponlo. Te ilitum Karbi atum ke ako ke calendar ave pusi. Halaso ahut ilitum arkoi Thangthang lasonsi pachini ponlo je Thangthang ke ningkan kimi lehok ponang pusi. Nelitum ta non ove nelitum ta lapen kadokave Karbi do-an ta Thangthang tari si. Anke Karbi sengkan kimi pusi papon. Ke Thangthang, Thangthang achiklo henlo. Ritlang achiklo, lasi, ladak mane itum pangcheng pon nang, laso ningkan esek, itum kosokrem, kosodamji, kosonsi sokrem sodam nang ma pu, pangcheng achiklo lo pusi, hok pon. Lapen, pini, waktu tadi itum, patumi, patumi pon, angdeng, angkun tu bikok, labang ke Sonsuri kachingdoi, Sonsuri kachingdoi ko, kita semua, itum patumi ponlo, lapen pini abang ke, mai lo itum patumi pon, Arui sarpo aman pen, MC sir, Doni Timung, lapen, abang pen, patumi pon sir, Longsing Teron, alangli ke Karbi Language along director lo, lapen Karbi Student Association Central Committee pen sir Timung, ang president sir, alang pen tong lo, lapen dak nelitum Rongbang Timung, lapen Nihang Rongthe, Rong sir, so, masa, lapen Rangke, lapen social worker, lapen TV TV, lapen po phurun, pe phurun atum anta, labangso amei along nangchetong lo, labangso amei along, pen itum, pining ningkan, kosonsi pi keklem si, itum, kachingthur thai ma, lahai hai si, itum chingvai pon. Lapen, laso along nelitum, ningkan kimi alun, ta itum kangkipon do, la, laso alun ketok abang. Akhai Sonaram Bey lapen Johnson Kro, lapen ape oriti, lapen music, ahin ta, ahin abang ke, Christine Teron, ta alang si music ponlo. Lapen, laso along nelitum pon, ning bang, bang akhai ason Bihu ahut, tha kecho, Bihu ahut tha, selam po, tha kecho, alhi dampo. Lason kosonsi nelitum ta pining ke paklang ponlo, nelitum alhi kechopha atum aphan, Karbi atum keklem ningkan esek chitiki ason amo. Lake nelitum Thengthe aduk ahin do, lapen Kremalu pu ahin do, Kremalu pute English pen ke millet ta pu, lapen Barok ke ragi ta pu, laso ahin ta nelitum alhi atum aphan, tipone, as a refreshment lapen nelitum Arul Tharkong, lapen Karbi atum anuttin ta ri along ke, labangso plan pon si lata, so si itum pon lapen, sa ta nelitum as a traditional way, Langpong pensi nelitum sa er ta ponlo. Lapen, laso amei, laso public meeting jate, mo arni kangsam nelitum ningkan amalin doji, lapen laso ningkan amalin along abang ke, patumi nongve audition along, komat ma aphansi ke-select pon ma non pining ave abang ke final round ko, labang lasi pining pini arni, ya, Thangthang tarik isi arni ke, laso ningkan amalin pensi, ningkan amalin program pensi nelitum. BJP Tirkim Local Committee pen paterpi ponsi pini Tirkim along Alira Cham pen Karbi ningkan kimi katalon ajaimek kapaman pon. Jaimek along Lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron, Hetsing Rongphar MAC, Joysing Kro, Socheng VDC Chairman, Lahor Kro, Hamren Municipal Board Vice Chairman pen danglok ongdung akethe keding atum chetongdun. Jaimek along Karbi ningkan kimi katalon akenangsot alamthe aphuthak kachethan kachimum padopon. Jaimek along Hamren Municipal Board Vice Chairman methang jongjong pen paterpi ponsi Hamren Ward number 4 keparlo Rongkep aphan panongsi lang kapangpen a Sintex 500 liters keron padopon. Mei jutdet pen kedamtang Phre achiklo kebitang ahen ubahi pini rong arat do-an chingrumsi kecho kejun ajaimek pamansi kachethak padopon. Tirkim Tisso arong along bangso ahen upahi kebi lake pining ningkan kethom kechok aningkan lo pusi rong asar pen pachini. Kadokave dak Socheng arat aphan tame Karbi ningkan kimi suri suri ning kangsam kardom pajir-iklo. Pini dak labang ahoklo Socheng adang netum dak ward number 4 lo Tirkim along booth committee atum pensi Karbi ningkan kimi lapen dum Bharatiya Janata Party booth committee chethan chemum amei pilo, lasi ladak netum ward number 4 ta ward commissioner lo mate mondol vice president alangli VLC tin mate arong asar atum aphan Karbi ningkan kimi anong-e dak lang kachobirti aphan Sintex pajirponlo lapen netum kevangjilang ansose ladak labangso booth committee along aphrang an mane kesung keboi kacherap chetu pen lapen rong kacheleng atovar pen danglok kaprek kaprek government avarsai keklem kedam pon-i aphansi chingvaiponlo lapen labangso amei along netum MLA pen danglok dak kaprek kaprek asongja atum same chetongdunlo lapen padap adap abang neli rongkor damlo kedamtang tarik 29 arni ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang Socheng arat aphan kai same nang birta vel lapen nangchinghon alangli kachechak ateng pen solar hum 115 ronpo lapen non padap abangke hum 15 an, hum 30 an ronlo lapen kenang lele dolang, lasi kaprek kaprek son athak kacheleng atovar pen danglok me lang la kadokave tame ilitum a-CEM kai ma same neliphan nangbirta lapen rongkor arat aphan kamathasi kechak ahormu anta prapjin pen netum kapachunpi aphansi klem bor-iponbomlo. La hem-up ahi kebi labangke ningkan kethom plengni lake porom puthi penlo. The ladak karkli kapheyu kelun kekan do, lasi kadokave neli mekar methur pen netum kacherap chetu pensi pini an ningkan thom pachoklo. Lasi laso abang lasi kadokave pini kachetong atum arat atum aphan anta neli kachiningri abangke lason thakthak nanglitum ta ilitum Karbi methang chotang chobat methang culture kachopavevet pen labangso keklem kedamji ke lahelo, la hem-up ahi laputa lata ilitum ta lake Karbi methang chotang chobatlo. Karbi ningkan kimi arni pen pachetongdunsi Karbi Anglong Rong Asar Amei, Lumbajong Rong Asar Havar Amei atum pen pini Diphu Lumding Road kilometer 5 Theso ajor along Than Rongker karkli abirta nangle. Karbi Anglong Rong Asar Amei, Lumbajong Rong Asar Havar Amei ameiphu Harsing Ronghang lapen kongchunbang Sondro Tokbi atum pen japonsi Than Rongker arklipon. Karklipon amen lapen kurusar atum lake Hemphu Mukrang Rasinja, Rong Asar Jensing Tisso, Inglong Akesar Rong Asar Ramsing Enghi, Diphu Athan Rong Asar Hemari Terang, Inglong Ariso Rong Asar Mensing Timung, Longbanjar Ja Terang Lodepo, Theso Ajor Rong Asar Longki Timung, Konavur Rong Asar Kiri Engleng, Than Amurti Rong Asar Longki Teron lapen Longle Ahi-i Rong Asar Bidya Sing Ingti atum pensi arklipon. Arnam arni aphan kardom kardi mesen lapen Lumbajong angkang laso aningkan mesen lapen mephun me-et pensi dampo pusi kurusar atum pen pachini. Lapen ke second abang ke lake Inglong Akesar lo, lapen ke third abang ke lake Diphu Athan. Lapen Diphu Athan det pen abang ke lake heri lo, Inglong Ariso lo, pen ke Kolong Binjar, laso adunthu, lapen ke ako klemthulo Theso Ajor, la Athan lo, pen ke Than Amurti, lapen ke la Konavur lo, last ke Longle Ahi-i, lake Lumbajong mane lake Havar Rongker pusi nelitum hok pon den pini. Ningkan kimi atan lo. Ningkan kimi atan lo, katalon lo, lapen ke Havar Rongker pusi nelitum dak hoke hok pon. Lasi aphrang pen nanglitum karkli pon lason do. Aphrang pen karkli ta dolo, ningkan kethom aphrang, mane ningkan thom pardondun klemlo, amatsi angbong aphi abang ke ako angbong ave thudet le. Lasi pining pen ako nelitum non checheng thulo, pining pen klem pon thu pangchenglo. Lasi aningkanvang ta laso ateng nelitum klem pon bompo. Non aphi yang thung pong abang ke neli, non dak phelang pon labang neli, an than khelang bo muta pare phra bo kan pare phra. Lan chalo neli hin pen ke. Karbi ningkan kimi lo. Lasi nelitum mane la Lumbajong Havar hapat isi. Lasi la nelitum Lumbajong Rong Asar Havar Amei pensi nelitum pini la Havar Rongker karkli ponlo. Lasi Lumbajong arat aphan anose angsong mane kedam thek aphan. Lapen ke nelitum dak abur akrem kadokave ta arvi kesai ar-e kesai lasi ningkanvang thak nelitum klem me chedam me. Rambeng longle, Rambha longle, Tikup longle, Temang longle. Lapen nelitum kethe keding along tame netum chingki dam thek, chethan dam thek, chingki me, chethan me. Netum Lumbajong arat atum ta anose mane angsong mane kedam thek, kethe keding along chingkidun thek aphansi netum pini Arnam along hirjume hang pon-iklo. Ilitum Lumbajong havar along ta ilitum Karbi jutang jubat barim Hemphu aso akleng pu. Eke ilitum jutang jubat barim lo, ilitum aron barim lo. Lasi pini ilitum Karbi atum ke ningkan kimi puke pini Thangthang achiklo lo. Thangthang chiklo lo, lasosi Arnam arni pen ta Hemphu Hemthe than thili pen chipame. Jo lasosi nelitum rong asar do-an pen nelitum chingrum lo. Pen non amat ke jo vomut vokan anta sob anta me-et chenap chedip ave pen bo bat belang langthe langpong phlak phelang. Pen non neli keklemdun abangke kona avur, lake avur akrem arvi ar-e pasai, nihang niyang kepaponji aphan ili Karbi kurpho dome thakme aphan tekok teki honghap hongru donangne pu aphansi non neli abangke kona avur pu la abangke neli keklem unlo. Lasi neli men ke Bidya Sing Ingti pen neli lamthe la-an chotlo. Kardom. Nilip MAC constituency kaparlo Rongagora Mensing Terang arong along aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan ta alir alon pen Thangthang niphai isi arni mate Karbi ningkan kimi katalondun abirta nangle. Karbi Anglong atok anu along Thangthang niphai isi arni Karbi ningkan kimi katalon pon ason thakthaksi pini Mensing Terang arong along rong isi chingrumpet pen kekat kachepate, soki kacharting, hon kejeng lapen karju kethak pen chenglok ason ason kachepate Thangthang ritlang katalon amei padopon. Mei along aluhi aman pen Nilip MAC Pobitro Rongpi, rong asar Jameson Terang lapen ongdung arat atum chetongdun. Labangso amei meiphu Humbor Timung lapen kongchunbang Devendra Terang ahin pen Lomahu Sarpo atum aphan Karbi akhei aman apeng asimbon poho pen archopon. Aluhi aman pen kachetongdun MAC Pobitro Rongpi pen open stage kekimpiji aphan lamthe chechak tekang pusi birta ridunlo. Karbi sengkan kimi karcho labangso amei dengpon do. Labangso amei along nelitum kechengsi kedap apor abang ahokpet nelitum Karbi methang aron pen si pangchengponlo, Bongchin Arnam kipu pen chengsi mo apor ateng pen kapathu sitame rongro kapathu labangso chengponlo. Labangso aphi nelitum puthot ilitum rat ameipi along do, labangso rat ameipi along nelitum ilitum lo Nilip ahavar along kachinghon nei nem Nilip MAC akehai Pobitro Rongpi akehai sitame nangchetongdun. Labangso amei along nelitum aphan jumesen jumesen alam nangjaipe pen nelitum aphan akechechak ta do. Alangli nelitum aphan labangso achatai nelitum aningkanvang akesiksak do sitame alangli ahin pen nangchechakponsi non kevangji abangke alangli nelitum aphan labangso kelun kekan asai hem mate open stage sitame alangli nelitum aphan panong pen nangpipo pusi alangli pini labangso arni keme along nangchechak pen nelitum riso ejang kadokave sitame nelitum ning arong parpiklo, alangli labangso akam nangpachun piponpo pusi ning the parpiklo. Lapen anpar sitame pini nelitum riso ejang pen isi ning arongpiklo, nelitum aphan angsong aka akehelo sitame labangso sengkan kimi karcho amei nangpachethang piponpo pu media akorte do-an atum nelitum aphan pini labangso amei along nangchetongdun apot alanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lapen anpar sitame nelitum labangso ariso ejang do-an sitame non kevangjilang asengkan sitame nelitum labangso Karbi emethang ningkan kimi karcho abang nelitum un-an pen nelitum lapuson amei pachunponjilang pusi nelitum kadokave riso ejang pen. Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM atum pen Thangthang niphai isi arni Diphu Medical College and Hospital along keso kachelangbom atum aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang kethek arni pen pachetongdunsi thesere kerondam. Pini lake Thangthang niphai isi arni mate Karbi ningkan kimi arni. Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma amahang kethek arni lo. Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM East Karbi Anglong District Committee atum pen paterpi ponsi Diphu Medical College and Hospital along bang 200 sose keso kachelang bom atum aphan thesere keron dam pen alanglitum keso keme daprangji aphan aning pathe tekang. Bangso asai lake aningkanvang ta klem ponbom lapen un an ke ason ason kacherap thekji aphan bor-i ponpo. Lapen labangso ajai amek lake akaprek kaprek adim along ta klem pon pusi BJYM ameiphu Jiten Bey pen pachini pon. Bharatiya Janata Yuva Morcha, thihek pen BJYM, ahin pen nelitum dak Diphu Medical College and Hospital along, itum la patients atum aphan pini arni labangke Assam a Chief Minister akhai Doctor Himanta Biswa Sarma alangli mahang kethek arni lo. Lasi alangli mahang kethek arni pachitonsi itum BJYM atum dak patient atum aphan kejoi pen asap savet pusitame thesere keron a-program mate fruit distribution program nelitum dengponlo. Bangso a-program along penang an a-patients atum aphan almost 200 ne a-patients atum aphan nelitum asap savet pusitame rap tekang longlo. Pen alanglitum aphan sitame nelitum aning pathe kevang alanglitum ta medap prang pu jahak long abangke alanglitum ta aning karong lapuson dolo. Lapen kangnek lahai thek kanglong masi nelitum ta aning charong lahai. Lasi lalo nelitum un an pen abangke nelitum a-party pen abangke patients atum aphan kerap ason thakthak kaprek kaprek ahin ta un an abang nelitum lapusi klembom vangbom. Chuning sitame nelitum fruit distribution program kedeng. Lason thakthak penang sitame labang aningkanvang si nelitum kedenglo. Lasi lason laso program abangke ladak det lapuson ta kali, la All Assam along ta nelitum klembomlo ladak sitame. Lapen ladak Diphu along kedo Diphu Medical College and Hospital along sitame nelitum chuning ason, chuning sitame dengponlo. Pen ladak doctor mate superintendent sitame nangchetongdun. Anparta la nurse atum, staff nurse atum, alanglitum sitame nangchetongdun. Pen itum ladak itum Bharatiya Janata Yuva Morcha klem dam rapet abangphu bangphi atum pen cherap chitu pensi bangso asai abangke pachunponlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Diphu Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey arong along Thangthang niphai 1 arni Longbanjar Club ningkan kethom kechok lapen Karbi ningkan kimi mesen pen katalondun abirta nangle. Diphu Lumding kacheleng atovarpi kilometer 12 Sikari Bey arong along Longbanjar Club amephu kongchunbang atum pen paterpi ponsi labangso ajai mek dengpon. Adap apor pen traditional sport heihui kapathupon aphi rat ameipi ta padoponthu. Mei along aluhi aman pen local MAC Johnny Timung, Vophong asar Longsing Bey, SGB Longki Bey, Chandro Timung, Babu Timung lapen penang an rong amekar atum chetongdunsi ardi pidun. RCC Ringwell Rongker adim lapen pathu aklam selam ponpo pusi MAC Johnny Timung pen mei along lamchak chipitikang. Arong tin pinon ke Karbi Anglong along ason aja Karbi atum ta khei kangthim do, jutang kangthim do, pu ajoine pini abang ta Karbi akhei atum ta February chiklo abangke ningkan hini tarik 1 pen ke talon abang bomlo si pini ke arong atok anu an tame pini ke chini laplo je bang akhei atum anta, non hadak ta bang akhei atum do, Sikari Bey arong 12 kilo Lumding Road, hadak ta bang akhei atum do je pini tarik 1 abangke Karbi ningkan hini ketalon along kani arong bohon chepidun, kepathu pen chenglok ason ason kilo ningkan tame latum nangpidun. Lasi lason atok anu adim along ta neli ta bang pen theklonglo je ning arong olo, lasi kevangji lang arni tame Karbi Anglong kachingthur along abangke lata isi lo, Je laso athe mene pi pulo ma pini arni alangtum neliphan memorandum nangpidunlo. Alangtum laso arni athe chingrum er ni, tarik 1 arni abangke latum chingrum rong si jara am methang ajongjong asai chu-et tame pini chingrum pen neli memorandum pinlo. Memorandum nangpidun rong kerasir nai, ring well nai pulo pen land field nai pulo. Tame lake kethom ta neli pini dak media hoi si nang pachinilo je neli 100% labangke neli alanglitum aphan laso Sikari Bey arong abangke neli tekangpo. Dak nelitum 12 kilometer Sikari Bey arong Long Banjar Club. Lapen ke ningkan kimi katalon mate ningkan kimi karcho labangso amei nelitum kepangni pon. Lapen nelitum labangso arong kedo ke nelitum aningkan penang andolon ningkan 40 mate keso serem ma ningkan 50 ta karaning thupo. Bonsitame nelitum arong along thang ajat, thangnat ajat ta nelitum kelong mate kachingthur angthek chetheklongle. Sitame pini ladak neli Lumbajong angkang Vophong asar ahin sitame neli ke Lumbajong arong tin sitame neli ke kachelang nangji abang pu amatsi ladak Sikari Bey arong sitame neli nangchetongdun nangkoklo, sitame neli nangchetongdun chot ta kali, ladak ke neli Lumbajong avophong asar kedo arong lo. Lasi nelitum pini arni an alangli Lumbajong along a MDC alangli Juni Timung aphanta nelitum chohang. Lasi Juni Timung nelitum aphan nangkechak kangning arong chen alam abang nangkechak tekang do. Rongker a place labang ne nangrapji pusi alangli pukang. Lapen ke ring isi Rongker adoan ajoine ring isi ta piji pusi pu. Lapen itum rongbong kijui kelang osomar kijui adim sitame alangli neli bor-iji nangpiji pusi alangli chakang sitame Sikari Bey arat ta alangliphan aning arong-o. Lapen ke neli Vophong asar ahin sitame neli ta alangliphan neli ning samdunlo. Lasi nelitum pini nelitum labangso aningkan kimi katalon along ke nelitum ining arong aje aklim angphar ba nelitum mekar do-an sarpi sarpo sitame nelitum ining arong chen pensi nelitum labangso amei pichun longlo mate Juni Timung sita nelitum kachohang pen bang nangvangpilo pura nelitum rong isi ining karong thepik an. Lasi neli Vophong asar ahin sitame alangliphan choro pen neli ke neli lamthe la-an si ingtonkok. Pen nelitum chikimo pidopon. Lapen adunthu lapuson chikimo angdeng along abangke 12 kilo duntu Sikari Bey pu non ta ameng chethang klong Sikari Bey SGB. Alangli Sikari Bey sitame labangso arong kachokim kachorang kejalin cheng kepathirthip kedolin kejalin abang pulo. Alangli sitame pini abangke labangso pirthe pen damjuilo. Lasi alangliphan sitame kevangjilang nelitum la 12 kilo Sikari Bey arong sitame sarpo sarpi don rap korte ingjir pen tame ning isi thin isi dorapet nangji nangchokim chorak na ateng nelitum aphan nangpado nangpathak nangji pu athepi hum si alangliphan sitame nelitum chikimo angdeng dengponlo. Lasi la-an dengdet pen aphi abangke nelitum pu la Joni sir, MAC sir kevangji pu alam aputhai birta nelitum kachonghong. Isi ke abang nelitum ason ason klimsomar atum aphan nelitum ason ason kepathu ahin nelitum biponlo, chek keparlu pen chenglok, lapen kopine tibu ketheng pen chenglok, si chethan pen chenglok, lapuson do. Sitame Joni nangle pu pu abirta along mat soni angdeng abang nelitum khela abang pangtonpo asonlo, kenglong dang lapen hambi kepathu. Labang nelitum apor abang kadure masi bipon kedelo. Lasi Joni Timung pamo sir kani tekang abangke nelitum Long Banjar Club pen abang ning chethepiklo je alangli son thom abangke ning pichun tekang vekpo 100% pu alam kani abangke lake nelitum kai arjon sitame laso alam nelitum Long Banjar Club pen abangke tingne un-elo. Lapusi nelitum Long Banjar Club ahin pen abangke neli lapu-an alam ni masi nangthip pajut ikau. Bokajan ahavar along ta Thangthang niphai 1 arni prekjam adim along Karbi Sengkan Kimi katalondun abirta pherangke pen birta nangpale. Hanjanglangso, Kawaram Taro, CCI Rongkangthir, Sarumanthi, Hidipi, Dillai, Balipathar, Japralangso, Silonijan, Bornilja, Khatkhati lapen Dilaujan pen chenglok ongdung adim along Karbi Sengkan Kimi talonpon. Bokajan angkang Karbi Sengkan Kimi katalon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar lapen MAC Kadom Terangpi atum chetongdun. আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 15 বছৰ আগত, একজেক্ট বছৰ মোৰ মনত নাই, কিন্তু 15 বছৰ আছে যে আজি ফেব্ৰুৱাৰী 1 তাৰিখ, মানে থাংথাং বুলি কয়, থাংথাং 1 তাৰিখে কাৰ্বি নৱবছৰ মানে ডিক্লেয়াৰ কৰিছে। এই ডিক্লেয়াৰ কৰাৰ পাছতে প্ৰথমে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council art and culture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সৈতে আমি ডিফুত কাউন্সিল কলনীতে এই নতুন বছৰটো আমি সেই তাতহে অৰ্গেনাইজ কৰি থাকোঁ। কিন্তু বছৰ আহি আহি এতিয়া প্ৰত্যেকটো কাৰ্বি গাঁও বা গোটেই কাৰ্বি এৰিয়া এই নৱবৰ্ষ মানে কাৰ্বি নতুন বছৰটো চবে চেলিব্ৰেশ্যন কৰিবলৈ আৰম্ভ হৈছে। আমাৰ ইয়াত বোকাজান এৰিয়া অঞ্চলৰ যে ন বছৰ হৈছে আজি, এই আজি দিনটো লৈ। তো সকলোৱে আমাৰ যিমান কাৰ্বি আংলংবাসী আছে, আজিৰ দিনটো চবৰ এৰিয়া কমিউনিটি ফিষ্টিং হয়, এই খেলা ধূলা পাতে, তাৰ পাছতে আল্টিমেটলি খোৱা বোৱা চব মানে ৰাইজে মানে কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰি পেলাই ইয়াত হেৰি কৰে। তাৰপিছতে ৰাতি কালচাৰেল নাইট থাকে, সেইটোৱে আমি চেলিব্ৰেশ্যনটো সেইটো কৰোঁ। তো আজিৰ দিন সেইটোৱে মই ভাল লাগিছে, ইয়াত বোকাজানত গোটেই বোকাজান অঞ্চলৰ যিমান কাৰ্বি গাঁও আছে সেইটো লগ লাগি পেলাই আজি ইয়াত একতা হৈ পেলাই এই নতুন বছৰ চেলিব্ৰেশ্যনটো কৰিছে। আৰু সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাজ্যবাসী আৰু কাৰ্বি আমাৰ বোকাজান এৰিয়াৰ যিমানক মই কাৰ্বি আংলং কাৰ্বি নতুন বছৰ মানে আহিৰ জুমিটো মই দিলোঁ চবক মানে Happy New Year। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.